sapua iatu le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Lo wangangai ia e whaamanu atu ia Iova o mea umafoi o i tonu ia te au ia whaamanu i lona suafa pa ia. Safia finga ia ale au aunau tawita. Vi ia le atua i lona ngalelei ma lona alofa. I lona au tausi ma lona au pui pui i lo utou soifua ma lo wola. Wa mawhai ai o na maua le nei awanoa. E tātou te whailoa ia i runga o upenga ta whailani. A bea ide o le nei a fiafi o te whaafilo i whaapitoa atu ai lau sunga i le taitai au au le tātou ngā luenga. Pāstala i moana, wili papu, ma le whalitua, whaapea fo i no whaalo. Le ngata fo i lea o le official committee au au i le whailau tusi, ma le ainga, kai nane fo i le teo oloa ma le ainga. A o le salafa o le ngā luenga le atua i taitai o matanga luenga e fia ma o lātou ainga. Tai nane le au whai ngā luenga totofia le atua i so o se whata whai taulanga, sunga i whawhengainga, o i alu mana i whanau whalitua, ia i tai nane fo i whai whiau malolo manu malo, ma o lātou whalitua, ainga mano whaalo. Tai nane e nei tu la fiafi o i whawhilo i whapitoa fo i le mamalu whaamatai fia o le tātou ngā luenga au au, i le au talavou, e o lava i alu mana i whanau, whawhiloa i whapitoa lava le tātou ainga i le nei tu la fiafi. Lau alunga i mea uma le whawhilo inga, i a Samoa o lo mawhai o na maua le nei awanoa, e lātou te mafuta mai ai lunga i nei sauninga, i tae au mafiafi tai tasi, mātou te fia fia e taliaina o tou, tātou te au wai whatasi i nei sauninga. Lifestyle.
Ia manatu le a tātou whengai ma le tātou whiau whapito le nei a fiafi. Manatu le o le a puno mai o tō wā o le au saunia ma taita ia i tātou e ala i tātou te talo. Lo mātou tamae o i le langi, a o nofu whaatali lo nuu ai maise lau whanau po lau e ka le sia wao. E ala i se whiau wha malosi mo i mātou i le nei tu la fiafi. O le atua ngā ngasai e fio mai te whaatumuina lau au auna, ma whangangana ina i le ngangana mai le langi. Ia mana lau upu le atua, ma ia tō fuo o i loto ma finangalo, e le ngata o lau e ka le sia, a o Samoa o lo ma whai o na maua le nei amanoa. Talo i lau fio mafuta mai lau fio i le nei fiafi, ia a mata mea i lau fio whai u i lau fio, ma ia tu maua tua i pēa le vi inga i lau fio. Nei maso umalava, e o atu le whaavavau, e whaavavau lava. Amen. Iai se tusi ua maua mai iai se whiau whaamalosi mo i tātou le nei tu la fiafi. O la tātou le liu whatasi i le tusi o Roma mta upo sifurulua. A o lona whai upu e sifuruma le lua e whapea. Ia oli oli i le wha moe moe. Ia ono sai i le puapua ngā. Ia fina finau i le te talo. Tolu vaenga te tele o le whiau o le negitu la fiafi. Mua mua. Oli oli i le wha moe moe. O lona lua, ia ono sai puapua ngā. Ma lona tolu, ia fina finau i le te talo. No manatu lea e le lei ona la tātou a mata whanga solo le tātou whiau le nei a fiafi. E le lei ona tātou a mata mai i lalo. Vaenga whaai u o le whai upu. Wha mua mua ia fina finau i le te talo. Pe o le nei. Ia ono sai pua ngā. Ia oli oli i le wha moe moe. O le ale tā ua lo fina finau i le te talo. A o e soifua ma uola i taimi wi ngā o le nei soifuanga. O te mana atu ele ai se taimi e sili o na tātou mana o mia ai. Le a ao o le atua, ma le wha amalo si au o le atua i lo soifua ma lo uola. A whitai ai tātou ma whita o le soifuanga le nei. O le whātāua lala nā o le la wha mua muai, le fina finau i le te talo. E le ai se taimi e sili o na mnaumia, i le taimi le nei, o lo tātou fina finau i le te talo. O na o wha autuina le o le whiau o le fiafi le nei, o lo o mau e le tusi o luka i lon mata upo e sfutasi. Luka e sfutama le tasi, a o lona foi upo e valu e whapea. E o te whai atu fōi a te autou, e ui lava ina le tu lai o ia, ma a watu i a te ia, ona o ia o lana wō, ai tu lai, ma a watu mea uma e mana o ai o ia, ona o lana whaatau ana wani. O le tala lea, o le tala whaafata oto. Ina ua e manao ia Yesu ina ia whaataua ina i le tangata. Le mea lea o le whaataua nau. O sauri tangata malanga i le pō, wale ai se mea ai, tango lima, wale tango lima. Sa tali le malo, o naru lea o le tangata lea i tu i le fale o lana wō. Ina ia maua se soani i se mea tali ai lana malo. Ai o le level le po. Fai mai le wha matalanga. E tali mai, a fai e tu i atu ia, e tali mai ia i to tonu o le fale ma whapea mai. Aua e te wha soi sā mai i a te au. Ua uma ona o pui, ona o pupuni le whai to toa. Ua mātou ta oto mala u whanau, o te le mawhai ona tu lai e awatu maoe.
peitai o le autula leo te whaautuina i le whiaua le atua e ui lava ina le tūlai o ia ma a matu ia te ia ona o ia o lana uo ai tūlai ma a matu mea uma e mana o ai o ia ona o lana whaatau ana wane. O le tāua la o le mele o le tatalo ia whaatau anau. Fina finau i le tatalo. O le mele o le fina finau i le tatalo. E le o se mea alu ngata. Fina finau i le tatalo. Ma fuanga le fai mai ai ia fina finau i le tatalo. Continue in stand in prayer. O lona winga, e le fa pe tatalo tu nei ua le tali mai le atua. Ona fa pe le o ke le koe fia kakalo wa lava fo i lea. Le ai. O le meo leo le fina finau le tatalo. E iai le upu fa peretani ia persist. O le persist lea, o le tangata fo le lai tau simio. O le tangata o lai a apatu. E po le ale le mawhai po le ale va ai atu le pasi maa. Ai le mawhai lava ona ngata ai lona malos e finau pea. A poloka mai le awala, sui le isi awala. Alwatu le awala e poloka mai, sa ili le isi awala. Mo le tangata e fina finau. Whapena le winga o le autu o le whiau. E ui lava ina le tūlai o ia maavatu ia te ia. Ona o ia o lana wou. Ai tūlai maavatu mea umai manao ai. Ona o ia, ona o lana whaatau ana wane. E tā ua la, le mele o le tatalo whaatau anau. Ar te siri la. Se ili liwa le tusi leo Iakopo. E iai le vaenga tā ua le mele o le tatalo whaatau anau. O le tusi o Iakopo ma tā upu e lima. Fai mai du foi upu le se fulu ma le ono. Ia fe faali ai o tou anga sala. Ma tatalo le tasi mo le tasi. Ina ia faa malolo ina o tou. Sau lola vaenga faa iu o le foi upu. Wao ngā tele le tatalo faa tau anau. O le tangata amiotonu. O le winga la le tau fai faa malo sia le fiafi ni leile ainga o le atua. E ui lava ina le tūlai ma avatu ia teia ona o i o lana wo. Ai tūlai ma avatu mea uma e manao iai o ia ona o lana whaatau ana wane. O le tāu o le mele o le tatalo whaatau anau. Ile tuso tani e lu lono mata upu e iwa. E iai le valo anga na le malama iai tani e lu. Peitai. O le lua afe ma le toru se lau. E fia malama atili tani e lu. E winga i le lua afe ma le toru se lau. O le mea na fai e tani e lu. E le ialu sa tani e lu i se laipu. E le ialu e fesili se fai fe au ko ai lapa. Ai na fesili tani elu i le atua. Ma tu ina atu lona loto i le atua tani elu e iwa, no furtasi. Fai mai, na tatalo ai tani elu i le atua, a wafo o le atua, o lo o iai le poto malava. O lo o tautala lava i le tatalo, ua pai mai i a te au le tangata o kapili elu, o le na udua i loa i le whalinga. O lo lele fatalise mai i le tūlā o le taulanga fiafi. Fai mai lo le fai upo lufuru lua na ia wa o mai ma ua tautala mai i a te au ua whaapea mai. Tani elue ua o saunei e a o wao i a te oe e te poto ai. Ua tali mai le atua i a tani elu. A o tatalo tani elu i le lotu a fiafi. Fata alise na turi mai le atua la na angelu e tau watu ia tanielu. Ma faa iloa ia tanielu le mea o lai ma mafa ilo na loto. Wa o sawe a o wao ia te oe. I mea ina ia e poto ai. Tali mai le atua i le tatalo a tanielu. O lona winga, o le teo sianu, ai se mea o lo ma mafa ilo na loto. Ia e iloa le lei, o le atua o le tali tatalo. O le atua o lo talita
whaongaina le tusi o salamo. Salamo le e tolu si furma le wha. Ta ua tele whamatalanga le whai salamo. Tolu si furfar salamo. A olona whai upu le na e wha ma le whai upu e ono ma le fitu. Na o sa ili atu i a Jehova, o na tali mai ai lea o ia i a tea, o lea tua o le tali te talo. Mana la vea i mai i a tea o i mea uma na o fefe ai. O te iloa, ai ai se me sili o na mamafa i mafaufau o le ekalesia, tangata soifua, tangata maunea po tangata matitiva, tangata mautofi po le ai o se tofi. Ai se me o lo laualunga mamafa i mafaufau tangata o le mele o le oti. Wai le ai se o tatou e fia oti. Ai fa mai le upo le tuspa ia, tusi leo salamu. Salamu e tosu fafo i upo e fa. Na o sa ili atu ia Jehova, o na tali mai ai le o ia i atea. Mana lave ai i atea ai mea na o fefe ai. Wala vea ia le atua tavita i mea na fefe ai. Le tio le tusi o salamo, fai mai e uilava ina o savali i le vanu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se me le anga. Ai sea, au wao oe, tate whaatasi mai, fai upula le e ono. Na wala au atu le tangata, le nei tangata ua tinga ina. O na whaafofonga mai ai le o Jehova, mana whaola i a te ia i o na puapua ngā umalawa. O le atua, e whaafofonga le atua i lau tatalo. E sila fie le atua lo mana o mia. E sila fie le atua o mawhatianga. E sila fie le atua mea o lo mamafa i a te oe. Sila fie le atua mea o lo e fefea. Mai lo le whamatalanga le fionga le atua. Whai poi fitu. E tō la wapi le angelu a Jehova. E si o mia ai o e mātatau i a te ia. La via ina foi o ia i a te ilato. Le angelu le a le atua o loo tala whauto i so se mea. So se mea i aile whanau a le atua e iaila na angelu o le whengainga. E leo e pui e tausi oe. Pe a whai e te whaailoa i le atua mea olo e manao iai. Ili tani edu le o no whai upu e wha. Tani a whai upu se fu. Whai mai, ina ua sainia le tu la fono le tupu. A maua se tasi e toe, maua o tatalo, maifo i se isi e tua ese mai le tupu o nepuka nesa. O le meo le a whai, whai unga fono e lafo e tolu i to tonu o le lua o le leona. Ona whaalongo tani elu le tusi lewa umana whaamawina. Ele i whapea na alu tani elu o ta puni le whai to toa o lona whale malafi ai, le ai. Ai whai mai whamatalanga ina uailoa e tani elu, whai po sifuru tani elu me ta upo e ono. Uailoa e tani elu ua tusia le tusi. O na alua i lea o ia i lona whale, ua lafi ai, ua taponi i whai toa o lona whale. Ea o le sa o le nā, le ai. Whai mai o i loa e tani elu, ua tusia le tusi o na alu lea o ia i lona whale, ua avanoa wha malama o lona potu e whaasanga i Jerusalema. Ua taifo i whaatolu i aso na to tuli o ia i ona tuli vai, matatalo ma whawhetai i lona atua, whapei o na masani ai. Sa moa male au whafonga e meise le kalesia wao. Le masani le na ale au na o le atua. E whaatolo o na tatalo i le aso, male po, whaatolo o na tatalo. Aisea, e i loa e tanielu, o lo umalo si anga lea. A unoa male atua, ele aise mea u te mawhaia. A unoa male atua o ia o lo talita, o ia o lo malu a papa, o ia o lo tali manao. Le ale mene tupu, whai mai ina ua maulia tanielu ua maua atu, o lae ka talo tanielu i lo natua.
ona avatu le ua iai le unga e lafo i lua o le ona peitai ina ua lafo tanielu le lua o le ona o le tali na faapefea tanielu ai fai mai le upu ina ua moe le tupu le po wala ngona le tupu lona alofa ia tanielu aua o tanielu o se tangata o lona soifuanga ma lona olanga o se tangata lelei peitai ko whanatinati le tupu le tae au lava wa alu atu i le mea o loo iai le lua o le ona wala au atu tanielu e o a mai oe fai mai le upu o tanielu le tupu e soifua oe whaafavau aisea wa awina mai e loo atua o lana angelu ua ia puni tia i mutu o le ona ua le awhaina ia aisea awa ua silafia e ia ua le ai sa ua mio i ona luma e le ai foi se meleanga ua ufaia i ona luma le tupue le tāua o le tangata ami o tonu tatalo o le tangata ami o tonu e awina mai e le atua o na au mai le langi fa mai awina mai le angelu o pupuni mutu o le ona aisea le tāua lana o le fina finau i le tatalo tātou le ainga o le atua ai mai se o lo mawhai o na mau o le nei whāsalalaunga tāua tele le tatalo pena o whai atu o le mele o le tatalo e le whapea e ngata whai uma tatalo pea mo le maule tusi o luka along matau po walu whai upo e mua ia tatalo soo e tatau wai tatalo soo e tatau wai au nei mai mawina le teimi e tātou te saili ai ia upu matala ima opo ai e sao ai se le ai o le teimi o le tatalo soo e tatau wai ile fai ule ile ya Yesu la vaia mana tua foi o sa uni le toi po lava o Yesu mona so ina wa umal paseka wala to watu ile maunga olive fa mai wa poto a Yesu mona so fa atolu ona tatalo a Yesu lo na tama fa itau de tuso matai o mtau po lus fuono to viva fa lua fa e fo i fa mai le upu wa alu Yesu ai tu ua ono so wa tatalo Yesu lo tama lo tamae a fai e mawhai ona e ave esere ne ipu o ona ia tea a ia aua ne i fai alo loto a ia fai alo finangalo aisea e o a ia Yesu wa folo ngata ia Yesu le o ona o le ipu leo la ina aisea a wafo i wale wabe seina lo na itua sai ai a ua avea matino tangata e peo oe mau e te langona le mafitia e langona le atua tuvale e langona le fefe le mea sa fefe a Yesu ai ui le alo tamai au ane i fai alo noto a o lo finangalo wa o mai le vaenga lo na lua wa toi fo i mai Yesu i lana te talo lawa le etasi wa mo moelo na uso fai mai le upo Yesu tau te le lava ea o na mata ala fa atasi ma usina i tupo etasi o le mana onga o le atua ina ia tātou matala i teimi whaingatā ua tātou iai. Whātolu e fōi mai Yesu o lana lama fōi le tatalo lou tamai ia aua nei whaia lou loto a o lou finangalo. Aisea, ai aise teimi e sili o na mana o mia i le keusiano le mafu tātu i le atua o le teimi le nei. O le teimi le nei, aisea, a o fou mai ma fa malu mai pua ngai o tātou lunga awa nei ngalo ma futa i le te talo e mau ai lo malosi e mau ai lo tātou loto tele e whata mau ai ngai nai o tātou mafu fau e ala i le malosi ma le mana o le atua samo e iai le mana o tālo sanga awa nei ngalo iai tātou e iai ia mana o tālo sanga pe a tātou mana tua wha mua finau i le atua i le tatalo. O le maengalo na lua, ono sai i pua ngā. E ala ona e tatalo, leanga o pua ngā leo ro fou mai. Lea e ui leo ngā ua asa. O lea tātou ui manu. Whai mailoa, ia ono sai i pua ngā. Ai se a whai la unga
e ta tau ai ona ono sai pua ngā whafonga i le tusi masani Roma e tolu, Roma e lima, a le whai upu le nai tolu. E le ngata fo i lea, a ua tātou mita fo i pua ngā, ai sea, ina ua tātou iloa o pua ngā ea tupu ai le ono sai. Ai sea e tāu ai ona tātou ono sai i pua ngā, le au whafonga o pua ngā e tupu ai le ono sai. E le mawhai ona tātou o a fifi le mu le langi e tatau ona tātou ui pua ngā o pua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa o le mautinoa e tupu ai le whaamoe. O lona winga ia avea pua ngā o se whaamanuianga. Avea pua ngā o se mele lei o se aulo ia i tātou. Ai sea, leanga e tatau o na ui pua ngā ina ia mawhai o na i loai le aulo moni i to tonu o pua ngā. Sirisila fo i le mua le te saloni e tolu a o le mata upu a o le whai upu na e tolu. Mua te saloni e tolu malwha. Ina nei whaangai e tia se tasi i nei pua ngā. A ua outou i loa, ua tō fia i tātou i le nei lava mea. E ali mai, o pua ngā e ui ai le atali i o le atua. E ui ai le awhawhine o le atua. O pua ngā, o le awhawhine la ma le atali i o le atua. E tali ti ngā. Leanga o le mele na tō fia i tātou. Fai mai lolo fai upo e wha, a wafo i o na pōsa iai i mātou i ate autou, na mātou mua i whai atu i ate autou, o le a o mai pua ngā, ua whapea o na tau nuu lava, ua autou i loa foi. Sa mua malau whaafonga e baise le kale siau au. O lo tātou tali nei ma tātou whaatali atu le teimi, o le a wha malo sia i le asosaa. O taimi sili leo na toto ngā le soifuanga. O le a ui ai fo i le lalolangi le toto masaa. Le whanau whaapele a le atua. E le ta ua o na e whinau le tatalo ia e maule lo tutele. E ta ua o na avea pua ngā o le a tato ui ai. O se whamanu ianga lea mo i tatou. O no sai i pua ngā. Ai sea, leanga o le mea lea na wala au inai i tātou. Whai mai loa i le tusi le na o ngā luenga a o le mata upu e sifuru wha. A o le whai upu e lua sifuru ma le lua. Whai mai le ngā luenga e sifuru wha, lua sifuru lua. O pua ngā e tele, e tatau o na tātou sawa tuai le malo o le atua. Ma fuanga le whamai la apostolo ia ono sai i pua ngā aisea, o pua ngā e tele, tātou te sawa tuai i le malo le atua. Tō te sila fia, o le tele o le au keusiano, ua avea pua ngā o ni meleanga. Whamala upua i opu i la nāwa, e te talia e ana o mele lei, ai whapewhea meleanga. O ti ngā mo pua ngā na o iai opu. O meleanga na, i le mawhau o le whawhine valea. A o le mawhau i opu, talia melelei, talia mea ti ngā. Ai sea o pua ngā i tele, e tatau o na sawa tuai, i le malo o le atua. Ia sirisila la tātou, tau te sila fia. E tau le apostolo mene o pua ngā, e masangia. Whafonga i le tusi, o lua le kolonito lua le kolonito e wha. Po le ale wha matalanga ma le whala i te leina le apostolo le vaenga. Whai mai le upo le apostolo lua kolonito e wha, a o le whai upo e sfufitu e whapea. A wā o lo mātou pua ngā masangia ma le vave ma vai, e tupu mai ai mo i mātou le manuia ma mawha e matua sili e se lava, ma le whaavavau. Wā pupua ngā vave ma vai. Tō te sila fia, whai mai le upo le apostolo, wa whaalasi o na sasaina wa uila au.
fetongi ma sawaina e tangata o lo lavanu a fatia le polaunga fia ai ma fia inu le ana pongso ma alili bevela pupuangana na ai famela upo le apostolo ea o lo mato pupuanga ma sangia ma le vade bavai e tupu mai ai mo i mato le manuia mamafa le au fafonga le fia file nei o manuia ia o lo folofola i le tua e sili atu lo na mamafa i lo pupuangane o pupuangane le tatou te popole i le oti po ane o mai fai mai le upo le atua e masangia e tauia e le atua pupuanga masangia i le manuia e matua mamafa e sili lava e whaavavau lona wigo manuia e le avesea o manuia e le ngata i le langi ma le ola e whaavavau vaenga lua le whiau ia ono sai i pupuanga taua lunga loa le vaenga whaiu oli le wha moe whafonga oli le wha moe whai mai le Filipi le nai tolu a olona whai upo e lua sifuru e whapea a wā o lo tātou nu moni wa i le langi lea o lo whaataritali mai ai tātou le whaola i le li o Yesu Keriso natea li ua o tātou tino wa leanga ia whaia ia whātatau i lona tino mātango fie le kalesia e meise Samoa o whafonga mai e le o so tātou nuu le nei whetau wai ai lo tātou atu nuu i tua oi si tua oi le ainga ma nei le mātou nuu le anga le tau nuu e le o so tātou nuu moni le nei whai mai le upo le apostolo oi le langi lo tātou nuu moni o lo whaatalitali mai ai tātou e le whaola le tau nuunga le nā o le nei savaninga ma le nei fōlaunga o lo tātou fōlau ai ia oli i le wha moe whai mai le e pelu le nā e ono a lono whai upue se fulu ma le iwa whai mai le e pelu e ono se fulu iwa ua ia i tātou le nā wha moe e pei o se taula o le nganga e le matosina ma ua mausali e o fo i to tonu i talatu le ie pui le ale ie pui o le malu whaale langi o le mea o lo iai le pupula whasekina po le no foali i o le atua ai whai mai le upo le apostolo ua iai tātou le nafa moe pei se taula o le nganga e le matosina ua mausali e o i to tonu i talatu le ie pui o le malu whaale langi le wha moe le nā o lo tātou tau sini o iai peitai o le fesili le fiafini lei whapewhea i lātou na whatinga ina i tātou i puapuanga whapewhea i lātou le ase mea e whaia ia i lātou e le atua lua le Tesalonia a o le mata upu mua whai mai le whai upo e ono ua tonu i le atua e tau i atu le puapuanga i e ua wha puapuanga i na ai au tō sa uni le atua e tau ia i lātou na wha puapuanga ina i tātou o ai i lātou ma lo au whatasio le lalangi o lotu uma po tai o lotu uma o tu tu e lango whatasi ia le pulenga ina ia wha malo sia le tu la fono o le asosa ai ngalo ia i lātou wa lātou tu e whaasanga tau i le tu tau a le atua a o i lātou na leu whai mai ele upo le apostolo wa tonu i le atua e tau i atu le puapuanga i e wa wha puapuanga ina o tau whai prefitu e ia te o tau foi o e puapuanga ina o le makusanga whaatasi mai matou pe a whaalia le ali o Yesu mai le langi whaatasi ma angelu alona malosi to te sile fia wa sauni le atua e au mai le makusanga mo o e ma wa mai le makusanga mo i tātou whaatasi ma au na le atua o e na lato ngalurue o e na lato finau e whaai loa le finangalo le atua malana tala le lei
e saunia ai nganga o Samoa i le ola e whaavavau. Whai mai lole whai upo e balu. O le asauni le atua e tau i masui ai la tou na whapua ngā ina i tātou. I le afi mumu na te tau i masui ai i e ua le iloa le atua ma ua le ana i le tala le lei a lo tātou ali o ai o Yesu Keriso. O le whiau ne nā, tolu vaenga te tele o le whiau, mua, fina finau i le tatalo, ia fina finau i le tatalo, tatalo so o e le au noa, au e te fiu e tatalo, pe tali pe le tali tatalo, pau lava o le nei, ne iai se o fiu lau tatalo, ina ne iai se me pona tia ai, pe ona moli maule i saia lima iwa, a o lona foi upu mua, fe mai le tusi o Isaia, ta ua tele, e le i whapupu ina le a au Iova, i le ma whaola, ma e le tutuli foi o natalinga i le ma whafofonga, peita. Wa o tau wa mio leanga wa whaile ma papupuni le wa o tau malo o tau atua. O le tu e le tutuli. E le pupulo na au, pau lava le nei, ina ne iai se papupuni le va o tātou ma le atua o le ata o le angasala. Wa iai le wha moe wa saunia e le atua mo i tātou o lana whanau le wha moe ola. Fina finau i le tatalo, ono sai pua ngā oli i le wha moe wa uma ona saunia e le atua mo i tātou. Whai mai leo le autu le tātou launga e ui lava ina le tūlai o ia ma vatu ia te ia ona o ia o lana wo ai tūlai ma vatu mea uma e manao iai o ia ona o lana whātau ana wane o lona winga o le whinau i le tatalo ia i whamanuia mai le atua ta moa e mai se le ngā lue ngā wau le lalolangi e ala le fe au le nei tu la fiafi la u fai le tātou tatalo lo matu o tamai o le langi fe au le nai au mai le nei fiafi e ui ina ua masani la matu whalongo ai whamanatu pea masanga whamanatu pea wa matu loa wa matu iai taimi winga le ai se taimi e sili ai una manatu mo o mia oe le atua ina ia e tali te talo ia i matu o oe o le malua papa o le talitai taimi fita se soso ni mai ia iai lau whamanianga i lau nuu ai meise lau e kali sia wau meise o Samoa o lo mawhauna mau o le nei wha moe ina ia mawhauna mātou whātaua ina le wha moe o lo mātou tausini o iai e leo le lalo langi le nei a o le langi ma le ola e wha wawau wha maangalo i lau auna se upu foi wala vale i lau wha fonga wha maangalo nuru watu le ngalu e ngalo wa ngaga paia moli atu ia ai o fina ngalo mo fa moe le fe au le nei fiafi ina ia mafai ona ta pena i lo matou fa moe i le nā sotele fa mangalo lo nuu i mea o matou fa le tonu ai e ala i lo suafa Iesu lo matou ali ma lo matou fa ola amen.